kä naath tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö rɛy wec kä Waat, ca mɛn da̱ŋ rɛw, ca kɛ näk. Thi̱n, ɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mi da̱a̱n cɛ rɔ la̱t. Ŋot ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ɛ ji̱ ram mi jɛ di̱t, go̱r ɛn ɣöö ji̱n der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin nhɔakɛ jɛ ɛn ɣöö, dee lɛr dee kɛn ka liŋ kɛ thok nɛy ti naath. Lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi cia thɛny dee cia jɛ nɛn ɔ. Rɛy wec ɛn wi̱ni gua̱th dan ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n. Ban duɔɔp dan tuɔɔk ɛ jɛ ban jɛ liŋ kä gua̱th din cɛ tuɔɔk thi̱n. Kä kɛ ŋa̱a̱n ni tuɔɔk riɛk mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ca lat ɣöö rɛy wec, kä Waat, kɛ ŋuan lätni kiɛ Thursday, ca mɛn da̱ŋ rɛw, ca kɛ näk, naath ti jäl kɛ mɛc. Kä diɛw kɛ kɛn ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni kiɛ kɛ ŋuɛ̈ni Murleni. Kä naath tin kɔn di lat kɛ riɛk ɛmɔ. Jäpɛ riɛk kɛl rɛy naath. Ŋuɛ̈ni Murleni ca lat ni ɣöö cikɛ mɛn päth rɛy duɔ̱ɔ̱p kä cikɛ kɛ näk rɛy cieŋ kä Wunbil. Yɛn gua̱th dan näk kɛn kɛ thi̱n. Näk kɛn mɛn rɛy cieŋ kä Wunbil. Rɛy wec kä Waat, rɛy dhuaar, kä Nyirɔl. Yɛn gua̱th dan ɛn ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Mɛn da̱ŋ rɛw, ti jäl kɛn cakɛ nyuur kä dee duɔ̱ɔ̱p, kä cuakɛ cu näk. Ɛn gua̱th ɛmɔ bä ca lat ɛn ɣöö, cikɛ kuak mɛn ɛ tɔ̱ ci kɛn kä mac. Ci kɛn kuak tin kɔn jäl kɛ mɛn ci kɛn kä naŋ. Mi nyoth ɣöö thil mi ci kɛn ba̱ny piny. Kä ci kɛn yiey mɛn bä ci kɛn kä bath. Jiath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ mɛn ca lat ɛ Murleni kiɛ jäpɛ kɛ näkdiɛn kɛ naath ni ciaŋ thil pak kä thil kumɛ South Sudan mi tekɛ lua̱ŋ kiɛ mi kɛɛk thokdiɛn. Kä kɛn pa̱nykiɛn, tekɛ rɛy wecdiɛn kä Pibor, kä tekɛn kɛ kua̱r bä ti bo̱o̱th kɛ kɛ, kä ci kua̱rkiɛn, cikɛ ruac kɛ kɛ. Ɛn ɛmɔ, kɛl mi nyoth ɣöö, thilɛ ŋutkä, rɛy wec kä South Sudan, jakɛ Murleni kiɛ jäpɛ kä ɣöö bikɛ ti jäpɛ kɛn kɛ la̱t. Kɛ run ti ŋuan, näk kɛ naath, naŋ kɛn gaat ni ciaŋ ɛ thil pak. Naŋ kɛn ɣɔ̱k, pɛc kɛ ɣɔ̱k naath, kä näk kɛ naath lɔrä baaŋ. Kä kɛn pa̱nykiɛn bä, mi wa guic kɛ guäth ɛ kɔn tekɛ thi̱n. Bä mɛ bä jɛ nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ mɛ, banɛ jɛ guic kɛɛl. Go̱r ɣöö dee kɔn ta̱a̱ dan ɛn, lɛn ŋuan rɔ rin kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni dee kɔn kɛ guic. You know. Gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci ŋuan rɔ̱diɛn la̱t kɛ jɛ, denɛ nɛmɛ denɛ jɛ guic kɛɛl. Nɛmɛ ɛ jɛn map. Ɛn map ɛmɛ, nɛmɛ ɛ Nyirɔl gua̱a̱th ɛmɛ, Nyirɔl nanɛ ɛlɔ̱ŋ ni gua̱a̱mɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn Pibor gua̱a̱th ɛmɛ, Pibor kiɛ Bɛbor. Nɛmɛ ɛ Pibor, ɛ mi yan ɛmɛ ɛ Pibor. Kɛn ɛ kɛn ɛ jiɛn kɛn ɛ diaal dee bikɛ jiɛn. Bi kɛn jal kɛ jɛn kɛy ɛmɛ bikɛ jal. Bi kɛn wä bikɛ ben kä Nyirɔl ni gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn Murleni kiɛ jäpɛ. Anyɔk kɛl kɛn ɛ jiɛn, bikɛ jiɛn bikɛ ben kä rɛy wec kä Akobo gua̱a̱th ɛmɛ. Ala bi niɛn kä Akobo ci kɛn ɛ jäl, kɛ dup tin kɔn dɔ̱ŋ dee guic dee jal kɛ. A kɛn ɛ jiɛn, bi kɔn kä Pocala rɛy bär, bikɛ nyɔk ɔ jiɛn, bikɛ na kulɛ ɣöö a ta̱a̱ gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ bikɛ na kulɛ ɣöö näk. Mi cikɛ na näk jɔk kɛn lo̱cdiɛn jɔk bikɛ ni ŋo̱o̱c inɛn, bikɛ ben rɛy wecdiɛn, bikɛ ben bikɛ luny jɔk, kä Pibor, kiɛ kä Bɛbor. Ɛn ɛmɔ, ɛ ŋa̱t dee thiec ɔ. Kɛ kɛn pan kiɛ pan kä jɛ, cɛ tuɔɔk ben ɣöö ci kɛn naath ti, cikɛ ben kä Duk Padiet gua̱a̱th ɛmɛ. Duk Padiet min ɛ kam ni min jɛ guic, cikɛ na bi näk bä kä Puɔk Tap. Cikɛ na wä näk gua̱a̱th ɛmɛ ni kä Duk. Mi nyuuth ɣöö ala jiɛndiɛn, la kɛn jiɛn kä Pibor, kä Likwaŋgo, kä jɛn gua̱a̱th ɛ dan tekɛ thi̱n kɛn jäpɛ, bikɛ na wä näk ni rɛy wi̱i̱ni tin kɔn tekɛ thi̱n. Ci kumɛ South Sudan cɛ thiec. Ɛ nyɔk bä kɛn jiɛn bä gua̱a̱th mɛ bikɛ wä rɛy Bor, bikɛ wä Bor, wä kɛ na näk thi̱n bä. Kɛn ti tiek in diaal ni ɛn nɛy ti cɔal i̱ jäpɛ kiɛ Murle ɛŋu mi cakɛ tecɔni kä cakɛ jiök ɔ tin lät yɛn kɛ buɔr kiɛ kɛ ti jiɛk. Kɛ ŋu mi ca kumɛdiɛn ɔ ci na ruac kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dee kɛn ŋa̱c ɣöö mɛn lät kɛn ɛ ciaŋ mi jiäkni ciaŋ. Bi gɔaa ni ɣöö bi kɛn naath ɛ näk lɔr ɛ baŋ gua̱thni diaal ca kɛ thiec ɛn ɣöö ti lät yɛn kɛ ti jiäk. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn wi̱i̱ diaal ti Akobo, ɛ wun ɛ kiɛ Jɔŋley ɛ la entire Jɔŋley kɛɛliw. Ci Jɛpɛ kiɛ Murle cɛ jɛ control kɛɛliw. Kɛ ɣöö näkɛ naath kä thil ram mi gɔɔk tuundɛ. Jälkɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kä thil ram mi jiök kɛɛli. Kä ca kumɛdiɛn ca jiök ɛn ɣöö kä naath in kɔn la ji̱ duaar. Kä ka̱pkɛ kiɛ kɛ lueekɛ kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ ni run. La ri kɛ tɔl kɛn a tuɔɔk kä cɔalkɛ kɛn ɣöö kɛ ŋuɛ̈tni Murle kiɛ ŋuɛ̈tni Jɛpɛ. Ram mi wuni kä ɣöö naŋ a gaat ram mɔ cɛ jiɛn kä ɣöö ɛ human being, cɛ jiɛn kä ɣöö dee jɛ la ka̱m luth, kɛ ɣöö ji̱n mi naŋ a gaat tiani, ŋuɛ̈tni ɣöö dee ram di̱t dee ri naŋ. Naŋ kɛn män kä naŋ kɛn gaat tiani kä näk kɛn wuni. Jɛn wut la kɛn päl i̱ gat mi tɔt kä bɛ kulɔ pi̱i̱th kɛn wi̱cdɛ wä nyuɔn. But mi ram mi ci di̱t ca naŋ ba näk ni jɛ kɛn. Ɛn mɛ jɛn dan ɛn cɔɔd lar i̱ wecɛn wi̱ni mi kä bia ŋa̱c ɔ mɛp dee mɛp tëëdi. Gua̱th ɛmɛ, di yɛn guic ɛn rɛy gua̱th ɛmɛ kɛɛliw. Di yɛn ta̱a̱ di yɛn guic gua̱th. Kɛ kɛn nɛy ti la kɛn ɛ jiɛn bɔ kɛ ta̱a̱ dan la kɛn ɛ jiɛn kä jɛ. Bik wä ni kä Nasir, wä kɛn kä Gambela, kɛn diaal a ti kɛɛliw. Ɛ Murle, la na wian näk thi̱n kiɛ la na wian näk wi̱ni. Ɛ jɛn lɛr mɛ di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ dee ji̱ thiec jɛn wä ji̱n, kucä nyuak a naath kɔ̱kiɛn kiɛ cuŋni kɛɛl, kɛ Nuer Online TV kɛ bi yɛn lɛr in kɔn no̱o̱ŋ kɛ, bi yɛn kɛ kula liŋ. Murle, ci kɛn mɛn da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ näk kä Waat, kɛn mɛ jäth luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, kä mɛn ca la̱t ɛ kɛn. Ram mi näk ciek, ram mi näk gat, ti̱ti̱ ca raan ca ja pal ɛ kɛcä, la ja thiec kɛ kɛ ŋuɔ̱t kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ba thiec kɛ jɛ duŋni kumɛ South Sudan ŋuɔ̱t ɛ ninɛ, thilɛ mi lät ɛ kɛ kui̱diɛn. Ɛ jɛn lät dan yɛn ŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ, go̱rɛ ji̱n ɛn ɣöö bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti